saagem tuttavaks. Ühenderakonna rahastamisskandaali ainus positiivne kangelane. Sina raiske kuulab käsku ja nüüd paneb fucking prokuratuur meil ümber maja sellist ringtantsu, et... Kas vastab tõele, et teil on käsil uue partei loomine? Ma ei saa seda hetkel kommenteerida. Muidugi selleks, et erakonda juhtuda, selleks on ikkagi poliitikud vaja ja see poliitik olen mina. Kas te teate, mis see teist teeb? Ei tea. Riigimehe.